Já, fundarstjóra ágætur fundar menn. Ég skal reyna standundir einhverjum af þessum mörgu titlum. Þó ekki þannig að ég tali mikið inn í kaffitíman, það er svo sögðu ekki, stendur ekki til. En ég er formaður kennandi útbúsmála og þið verða að verða með þetta til vorkunar ef ég tala svona örlítið frálslega hér í þessum hópi en svona með ákveðnu rökum mætti segja að við ættum alls ekki að vera að tjá okkur um okkar úrskurði. En leikurinn er nú gerður kannski til þess að draga þessum einhvern lærdóm og þá verðum við kannski aðeins að geta svona tala frálslega. Nú stóra myndin í þessu eftirliti með opinberum innkaupum er svo að fjármálaráðuneytið er veikt. Það er mjög lítið af bréfum sem koma þaðan, það sem er verið að boða eftirlit eða frumkvæðisathugun á einhverjum málaflokkum. Ríkisendurskoðun tekur stundum opinber innkaup til skoðunar, það sem helst ríkisendurskoðun og þessi apparöld láta náttúrulega sveitarfélögin í frið. Þannig að eftirlitið er eiginlega í höndum fyrirtækjanna sjálfa og þau verða að sækja sinn rétt og veita kaupendum aðhald með sínum réttarúrræðum. Þannig er nú bara íslenska kerfið. Og þá komum við að kærnefnd útboðsmála og svo að einhver leita að dómstólum. En kærnefnd útboðsmála leikur hér vissulega aða hlutverk. Kærnefnd útboðsmála er ekkert alfullkomni tæki til eftirlits. Í fyrsta lagi eru frestir, málsögunarfrestir, fyrir nefndinni stífir. Þetta eru 20 dagar frá því að þáttakandi í opinberum innkaupum verður var við eitthvað misjafn, svona svo við tölum mannamál. Og í framkvæmd er þetta þannig að það er töluverður hluti mála fyrir nefndinni sem fær ekki efnislega úrlausn vegna þessa málsögunarfrest. Og þá er staðan yfirleitt þannig að það eru einhver atriði í útboðsgögnum sem bjóðendurnir hafa látið átölulaust og er ekki að gera athugasemdir við fyrir en niðurstaði útboðið liggur fyrir. Og þá er það einfallega þannig, svona í prinsipinu, að það er of seint í rassinn gripið. Það lögin gera í raun og veru ráð fyrir því að ef menn sjá eitthvað aðtöfust í útboðsgögnum þá er þar með komin athafna skylda. 20 daga fresturinn byrjar að tikka. Nú, þetta er nú ekki alltaf svo ljóst þegar er að ræða varfósendur og atriði sem tengjast þeim og það hefur verið svona ákveðin, hvað ég var að segja, kvika í framkvæmdinni um hvenar þessi 20 daga frestur byrjar að líða þegar er að ræða kæru val ákvörðunar. Og kærunefndin hefur svona aðeins verið að slaka tökunum og leift mönnum að bera val ákvarðanir undir nefndina, jafnvel þótt að þessar val ákvarðanir kannski leittu meir og minna af valforsendum sem menn hefði þá kannski átt að kæra sjálfstæð. Nú, það hafa gengið dómar í héraðsdómi nýlega þar sem að þessi slaki nefndarinnar hefur ekki verið talið nægilegur og úrskurðir nefndarinnar hafa verið felldir úr gildi þar sem að það hefur verið talið að kæra eftir að fá efnist á úrlausn. Og það var reynt að áfrýja þessum málum til Hæstaréttar, áfrýjulegu fékkst ekki, þannig að við erum svona í ákveðinni réttarófið sem er þetta því miður. Nú hitt atriði sem efnislega lögsaga kærunefndarinnar, að hún er einskorðum við opinber innkaup, við erum ekki að fjallum brota á samkeppnislögum eða öðrum lögum, þannig að við erum ekki guð almáttugur. Í þessu máli sem snerist útboð á endurskoðun, að þá var því til dæmis haldið fram að útboðið væri bara ólöglegt. Að það væri andstætt lögum um endurskoðendur að ætlast til þess í innkaupum og endurskoðum og löggiltri endurskoðum að endurskoðandinn væri einnig aðstoða við bókhald sveitarfélagsins. Og
það kannski segir sig sjálft að kærunefnd útboðsmála er ekki kannski sá aðli sem er allavega sérhæfður til þess að fjalla þessu spurningu. Þetta kom kannski ekki til, skapaði ekki sérstakt vandamál þarna, þar sem að það var talið ljóst að kærendin hefði átt að kæra þetta atriði sérstaklega. Hann var að gera þetta eftir val ákvörðun eftir að hans tilboð hefði verið metið ógilt og var þar með ofseint. Þetta er þess að dæmi það. Og hvað hefur gerst á þessu langa tíma sem er nú liðið frá því að svona alvöru reglur um opinber innkaup tóku gildi í kjölfar EES-samningsins 1994? Það er náttúrulega ýmislegt gerst og ég er nú orða gamall að ég er búinn að vera að vinna þessu málaflokki núna næstu í 20 ár og ótrúlegt með hvað ég er ungur og það sem maður hefur séð er náttúrulega ótrúlega breyting, gríðarlega breytingar. Og ég myndi segja aukin fagmennska, það er svona gegn og gangandi. Það er svona einstaka mál sem kemur til okkar sem kannski bendir til þess að það sé nú svona einstaka aðila sem getur gert betur. Í þessu máli að þá var verið að bjóða út innkaup á skólamat og þarna var verið að biðja fyrirtækjum um leyfi, rekstrarleyfi, það vissi engin hvaða leyfi þetta átti að vera. Tilboðið var vísað frá sem ógildu vegna þess að fyrirtækið hafði ekki unnið sambærileg verk áður eða veitt sambærilega þjónustu. Það var hins vegar ekkert í útboðsgögnunum um það að bjóðendur skildu hafa veitt sambærilega þjónustu áður. Þannig að hér er nefndin svona lappa upp á, sko, myndu einhverju segja, draga kaupandana landi og segir úr því að þið báðuð gögn um sambærileg verk að þá mátti draga það ályktun og það væri einhver reynsla væri áskilin. En hvernig sem við lítum á þetta mál, þá er eiginlega útboðsgögnin, það verður að segja bara sem eins og er að þau eru ekki nægilega vönduð. Og þarna er einnig sagt, nú því að það var ekki alveg að reyna hvaða rekstraleyfi var við að byggja um og þetta greinilega olli einhverjum vandkvæðum þegar að tilbúin er að koma, það átti því að kalla eftir nýta einhver heimild ykkar til þess að rannsaka máli frekar og gefa kost á skýringu og þá að fyrirtæki getur lagt hana frekar í gott ef við vorum með þessi leyfi sem við viltum fá. Nú, einhver framhjá útboðsskyldu, þetta er þegar þessar reglur voru settar, nýju reglur voru settar á 2013 um biðtíma og síðan óvirkni samninga, þá kannski, ég skal viðurkenna það, að ég bjóst við kannski fleiri kærum vegna einhverpa framhjá útboðum. Það hefur engin holskefla riðið yfir nefndina með slíku málum, það verður bara sést og svo verður. Þannig að þegar umræðan fyrir gang, það gerist mér svona alltaf á þriggja til fimm ára fresti, þá kemur alltaf umræða sko um að það sé svo mikið af innkaupum sem sé ekki búið út. Og svo deyr umræðan, svo kemur hann aftur, þetta er svona reglulegt, svona gengur hringi. Og við sjáum þetta ekki alveg hjá kærunetinn, þessi beinu innkaup. Það eru bara sérst, ef þau eru þarna úti, þá eru þau ekki að koma til okkar, kvartanir vegna þeirra. Og það getur, sem sagt, við erum ekki neitt rannsóknarréttur, þannig að það getur alveg verið. En sem sagt, þetta er okkar, bara var okkar takmarkaða sjóndeldæring, þá er þetta svona. Það eru samt nokkuð mál, þar sem hafa á sig svona blæ beinna innkaupa. Þetta mál snerist um kaup á farmiðum fyrir ríkisstarfsmenn og þarna skipaði kærunefndin ríkinu að bjóða innkaupin út eða við hafa lögmæltan innkaupa fyrir. Í þessu máli var um að ræða rammasamning hjá Reykjavíkurborg og já, þetta eru nefnilega tvö mál sem eru all Icelandic tús.
Já, þetta mál tengist gömlum draugi í opinberum innkaupum sem er svo hugmynd að rammasamningar sé ekki einhvern veginn alvöru samningar. Þetta sé einhvern veginn svona veikari samningar eða einhverjir svona samningar þar sem að kaupandi hefur þetta svolítið svona þægilega. Þetta sé svona aðeins sveigjanlegt og þarna var rammasamningur og Reykjavíkurborg hafði sem sagt einfalt bara keypt fram hjá þessum samningi. Og kærunefndi sé þarna ástæðu til þess að ítreka að rammasamningar séu bindandi og aðilar rammasamnings hafi því ekki sjálfdæmi um það hvort þeir kaupa eins samkvæmt rammasamningi. Og þetta svona, það verið störu að ítreka þetta við suma kaupendur sko. Ennþá, eftir öll þessi ár og alla þessi úrskurði og allt saman. Og afleiðingarnar þarna eru einfalda þær að kaupandinn er skaðabótaskyldur. Þetta er ekkert grín. Þessu máli, þetta er sorpumáli svo kallega. Þarna komst kærunefndin að þeirri niðurstöðu. Það verði ekki heimilt að hafa samningskaup án auglýsingar veitna aðila. En kaupandinn hafi þess að verið farið gætilega og birt svo kallega forauglýsingu. Þannig að komu kærur inn. Og það var leist úr málinu áður en þetta var allt sem að fara í gang. Þannig að það var ekkert mál að vinda ofan þessu. Og að vissulegt eru þessi vinnubrögð til fyrirmynda þegar að menn ætla sér í svona áhættu saman leiðangur sem er samningskaup án auglýsingar. Og þarna er það bara að stoppa í upphafi og mönnum er bara sagt að gera þetta samkvæmt reglum. Nú, við getum svo sem haldið áfram, ég ætla að sleppa þessu máli. Þetta var mál sem snerist útboð sveitarfélags sem það taldi verið til viðmunarfjárhæm. Nokkur orð kannski notkur rammasamninga. Við erum að sjá mikið af, já, sem sagt, ég myndi bara segja mikið af okkar málum snúast rammasamninga á öruútboð. Það er bara verulegur hluti af okkar málum. Og það svona virðist vera þessi hugsun ennþá að sumir verðast halda að rammasamninga sé einhvers konar leið svona til að létta kaupendum lífið og gera svona einhvern veginn lífið þægilega. Það sé þetta að fara fyrr heim og hérna, setja eitthvað gott á grillið og svo sé einhver svona meiri slag í þessu öllu svona. Það er það ekkert svolítið. Rammasamningar eru alvöru samningar og ef rammasamningsútboðið er galopið og það er bara týndir inn endalusir aðeinar þar, að þá flest vandamál er bara yfir og öruútboðið. Og ef rammasamningsútboðið hefur illa hugsað, þá er það ávísun á vandræði í öruútboðið. Og þetta eru við nú bara því miður svolítið að sjá. Nú í þessu máli, orku náttúrunnar, þarna var taldi kaupandi sér heimilt að fara í öruútboð, en rammasamningurinn, hann bara leiði þetta einfaldlega ekki. Það bara þurfti að semja beint við viðkomandi aðila sem átti besta verð. Í þessu máli, þannig en aftur þetta sama rangur, því sjá nú bara vandræðaganginn hér í framkvæmd rammasamnings, hérna, þetta er aftur þetta mál komið þarna, að þarna var að ræða aðila, þarna var að ræða aðilaskipti að rammasamningi. Og sem sagt þarna dettur rammasamningsaðili sem er mikið notaður úr lestinni og þá hann framselur réttindi sín til annars aðila. Kærunefndin segir það er sjálf sér ekki óheimilt að framselja réttindi samkvæmt rammasamningi til annars aðila, en sá aðili verður þá með skoðst að fullna sömu skilyrði og upphæflegi aðili og hann gerir það bara ekki í þessu máli. Og hvað sem við getum sagt um þetta mál, þá kannski svona og það er svona blasir svolítið við að það er ekkert voðalega mikill áhug því svona virða, hvað ég var að segja, anda rammasamnings fyrirkomulagsins. Sko, það er þessi tilhneiging að bara fara út úr rammasamning, þarna við einhvern sko þriðjaðari sem kemur inn. Ég veit ekki, ég geti dregið eitthvað ályktanar eitthvað svona. Og eins og ég segi, við erum svolítið að sjá finnst okkur að það er verið að hleypa í mörgum aðrum inn í rammasamning og vandamálið flist á yfir í öruútboðsfasann. Og það virðist stundum gleymast að þegar að menn eru komnir í öruútboð,
þá eru þeir bundnir við rammasamninginn. Sko, þetta er ekki eitthvað nýtt að gerast þarna. Þeir eru, þetta er áframhald af rammasamninginn. Og menn fara ekkert að finna upp hjólið, sko, í tæknilegum kröfum og kröfum til hæfis og fjárhagslegrar getu. Þetta verður allt saman að rúmast innan rammasamningsins. Og valforsendur þurfa að koma fram í rammasamningsútboðum. Menn búa þetta ekkert til, sko, hérna frá grunni í örútboði. Og bara ég hveti ykkur bara til þess að hafa þessa hugsun, viðhafa þessa hugsun, að hugsa máli til enda í rammasamningi, rammasamningsútboðinu, strax í upphæðu. Nú, við getum svo sem spurt, sko, hvaða tilgangi þjóna sumir þessi rammasamningar? Er rammasamningskerfið, sko, sniðut þess að bjóða út innkaup á strætisvagnum? Er það eitthvað sem mun skila hagkvæmni eða? Ég er ekki rétti manns að svara því, en svona þegar maður fer að sofa á kvöldin kannski og maður er búinn að úrskurða máli, sko, þá kannski spyr maður sig þessara spurningar, sko. Kaup á endurskoðun á þjónustu sveitarfélaga, eins og við sjáum hérna eftir. Það var verið að segja frá því hérna áðan að það var verið að gera eins byrgis rammasamning í auknumæli. Auðvitað er það samningunum sem skapar þennan fyrirsjáleika og gerir þá byrginum klyft að bjóða, sko, koma með virkilega lág verð. Rammasamningur, það sem enginn veit hvað viðskiptin er að fá, sem maður virðist nú sjá svolítið mikið af. Já, ég veit ekki hvaða verð menn treysta sér að bjóða í slíkum samningi. Aðeins tæknilega lýsing á vöru og þjónustu. Þetta eru svona mál sem hafa komið skjóta reglum upp kollinum. Og í þessum málum að þá halda fyrirtæki því fram að þótt að sé ekki verið að vísa til ákveðnar gerðar eða vörumerkis eða eitthvað slíkt. Sem er náttúrulega óheimilt nema með mjög ströngum skilyrðum, uppfylltum. Að þá sé búið að sníða útboðslýsinguna að einhverjum ákveðnum byggjum. Við sjáum við þessi mál skjóta þótt upp kollum. Og þetta eru erfið mál. Þetta eru erfið mál fyrir okkur. Í þessu máli að þá var til dæmis krafum það að tæki sem ég man ekki lengur hvað átti að gera en var á Landspítalanum að það átti að vera, þetta átti að vera borðtæki. Og þá voru aðrir sem voru með tæki sem stóðu á gólfi og kærundin til segja, heyrðu, það er bara eitt tæki af markanum, sko, sem er á borðu og það er þetta, þeir voru bara nákvæða þetta, sko. Og hvað hefur við að gera reflarnir í kærnendinni? Já, við verðum að reyna að rannsaka máli, skoða þetta. Og hérna á í þessu máli, ja, þá töldum við að það væri sem sagt, væri búið að benda málefnið við sjónarmið sem var þá sko stærð þessa rýmis þar sem tækið átt að vera og þess áttar. Og það er þannig með réttu hörungu, það er bara lögin um þannig, að það er kærandi, það er fyrirtæki sem verður að sýna fram á þetta. Og það er þarna á brattan, en þetta eru svona, þetta eru erfið mál og ég þarf auðvitað ekki að hvetja einhvern til þess að gæta varfærni og málefnilega sjónarmiða í þessu efni. Að sá dagur getur alveg komið að menn telja það sé raun og verið engin málefnilega sjónarmið sem styðji að teknilegri lýsingu hafi verið að haga með þessum hætti. Útboðum og þar með lokað, sem sagt á önnur fyrirtæki. Nú, miklar ósveigilegar hæfiskröfur, þetta við sjáum, við fáum talsvert af málum, þar sem að þar sem að er verið að kvarta yfir hæfiskröfum, en einnig mál þar sem að það hefur verið gerðar hæfiskröfur, en kaupandinn eru nú verið að reyna að bakka út úr. Í þessu máli, þá sem snerist skipasmíði, þá var útboð og þá var búið að útboð kom fram að það ætti að vera gæðakerfi, á fyrirtæki ætti að vera með gæðakerfi og svo fram með þess. Svo þegar kemur að því að velja fyrirtæki, þá er raun og vill kaupandinn sko fyrirtæki sem er ekki með þetta gæðakerfi. Það vill eitthvað annað fyrirtæki. Og síðan er sem sagt verið að reyna að fóðra það einhvern veginn, hvernig þetta fyrirtæki sko fullnægjum samt útboðsskilmálum sem kaupandi sjálfur ber ábyrgð á. Af hverju var hann þá að byggja um þetta gæðakerfi? Það er ekki bara þá hérna, verið með einhverjar sveigjalegri kröfur.
Og hann var ekki með það og hann bara sat uppi með þetta, hann bað þetta og hann færi þetta. Í þessu máli, þá er það að ræða það útbúið á skólaæsla. Og hvað, það, jú, þarna er á einhver að keyra krakkan í skólan og það er beðið sem sagt gert að skilyrði, það er sem sagt að þarna sé sko gæðastjórnunarkerfi ISO 9001 með notkun sko til áhættu greining og skráning og óhappa svo framvegis. Og gott og nefndin getur náttúrulega ekki gert í þessu. Það eina sem hún getur gert er að segja við þessar aðstæðir þarna, þá getur bjóðandi sýnt fram á fullna í þessum kröfum, þessa gæðastaðs með öðrum hætti. Náttúrulega frekar ólíklegt að gera það. En svo er það ykkar að meta, sko, ég meina þarf bílstjórinn að vera með þetta gæðastjórnum, hvernig kemur þú til kostnaði? Hversu margir eru flengtir frá útboðum? Endur skoðan og þjónustan, sveitafélag, þetta var röð af málum sem við fengum og þetta er svona dæmum rammasamningsútboð, þar sem að menn blása til rammasamningsútboð og öllum er hleyfti, svona meir og minna, mjög sem sagt, sveigjanlegar kröfur til þess að komast inn. En svo kemur örútboðið og þá er heldur betur bætt í kröfurnar. Og þá hernar á dalnum og sko í þessum útboðum að þá var fyrirværi að það kynnu að verða gerðar umbótarkröfur, þannig að menn falla ekki á því þarna, er svona rétt komast yfir þá girðingu. En og nefndin stendur þá frammi fyrir því að meta hvort þessi fyrirtæki sem voru komin inn, sem höfðu þá haft fyrir því sko að taka þátt í þessu rammasemsútbúðu, voru komin hann inn einhverja væntingar um það að fá verkefni fullnaði þessari kröfu. Í þessu máli þá er sem sagt kemst nefndin að því að fyrirtæki sem er með endurskoðanda sem hafði unnið náttúrulega við endurskoðum Reykjavíkurborgar í mörg ár. Hann hefði samt sem aður ekki, fyrirtæki fullnaði samt sem aður ekki þessu skilur, það hafði verið með löggiltan endurskoðandi sem hefði sinnt endurskoðum sveitarfélags. Þannig að hann hafði ekki gert þetta sem löggiltur endurskoðandi. Menn geta sko metið hver fyrir sig hvort að þetta fyrirtæki hefði getað sinnt verkefnum og hvort sko þetta var svona heppilegt þegar að á allt var litið að þarna væri verið að vísa frá já, mjög stórum sko endurskoðandi þetta. Nú forsendur fyrir vali tilboð settur nú svona þetta er svona sígilt efni sem ég ætla kannski að sleppa því að sé að það er að koma kaffi. Kannski að já, ég ætla kannski aðeins að nefna það hér, sko, penninn, þetta var hérna útboð á skrifstofuhúsgáfnu. Og þar er ákveðin valfósenda sem eru gæði og hvernig eru gæði með til og það er slegið saman í einhvern hóp. Og hérna, og hann segir, já, við erum bara svona hrifnust af þessu, sko. Já. Og sko, í fyrsta lagi þá segir nefndin þarna, sko, þið geti ekki bara metið gæði huglega, sko. Það lítur að vera eitthvað aðeins meira en bara sem að káku fyrst. Það er engin nafnlein, það er ekkit verkla, það er ekki neitt. Þetta er sérst algjörl á hliðinni. Til samanburðar, ég ætla þá að sleppa þessu máli hérna, til samanburðar þetta mál Logalands, það sem varum að reyða innkaupa á plasthönskum eða latexhönskum. Þarna var það að ræða, það er settu saman hóptur á starfsmönnum, það er nafnlind, það er ákveðið verklag, ákveðin tími, og þetta er sem sagt þessi huglægu atriði sem er bara hvers konar hanska vilja starfsmenni til vinna með, sem er algjörlega lögmætt sjónarmið, að þetta er kannað sem sagt með viðlítandi hætti. Nú, ég sé að ég er runnin út á tíma, við höfum fengið svolítið af málum þar sem að kannski auknum mæli þar sem reynir á þessa heimi eða skyldu kaupanda til þess að rannsaka mál eftir að tilboð hafi verið opnuð. Ég er nú búinn að vísa þarna í sölufélag garðyrkjumanna sem nefndi sagði að það hefði raun og verið borið að spyrja bjóðendur hvaða leiði þeir væru með
Eru þið með þessi leyfi, sko, það er greiðlega komið í ljós að það er óskýrt hvaða leyfi vorum að byrðið. Eru þið með leyfi til að rekka, sko, svona eldhús? Mm. Þetta er sem sagt getur verið, þetta getur verið heimilt en þetta getur líka verið skylda. Það er kannski að það getur sem sagt verið skylt að byrðja fyrirtæki frekar upplýsingar að gefa kost á frekar upplýsingum. Það er veit að frekar upplýsingar. Skýra tilbúð sín, leggja frá frekari kort. Nú, málafjöldin hjá okkur, hann hefur verið mjög stöður, til svona bilinu 25 til 30 mál ári og það má kannski segja að með hvað dómsmálin eru sjálfgjörð, þetta er kannski eitt mál á ári eða minna að meðaltali og þá verður að segja að nefndin svo sem tekst ágætlega að halda uppi eftirliti verið stöða því að það er þá ekki meira ásókn í dómstóla en raun fyrir vitni. Þá er ég búinn að hæla sjálfum mér og ég vil líka þá hæla þeim sem sit í nefndinu með mér sem eru Stanley Pálsson, Ásgeir Ragnarsdóttir og við njótum mjög góðar aðstoðar hjá Daniel Ísebarn og Sigurði Snædal Júliussinni sem eru ritar nefndarinnar og við erum aðstoði upp í fjármálaráðuneytið og það hefur reynst vel og það ljúka þessu með því að hæla ykkur einnig að það hefur ekki orðið svona heilt séð góð þróun á þessu sviði. Það er svolítið að málum þarna sem varða sveitarfélögin og þið bara dræði ykkar álítið með því, ég er ekki sem sagt með rannsókn af því, en svona hugsanlega þarf eitthvað kannski að vanda sig, passa sig betur á þeim vettvangi. En þá ætla ég að þakka fyrir mig.